Nagpunang kapus sa sarong tanaw, naging hararom na pag-umaw. Di Roming kargador, ki Josep ang tindera, di Dulcing Pili, Buda Ampaw. Dai makataram ang Roming talaw, kaya nagkuaki mapatahaw. Si Bertong driver, sweet lover, sarong manggian pinadalaw. Si Josep ang mamundo, sa agum na harayo. Mataliun guminaro, ki Bertong bantog na para maro. Si Romy ang nagbakal, si Berto ang nagtao. Si Romy ang nagpadaba, si Berto ang nakatana. Si Josep ang mamundo, sa agum na harayo. Haloy, bago na isihan ni Romy, na siya palan piglalansi, kang natuparan niya sudua, paluwas hali sa paghiling kisini. Dawan na nga ni nakukulugan, ang pagkamuot da inaan. Ikatanaw na sana sa harayo, mantang luway-luway pigagadan, pigagadan, pigagadan. Tapos na susiram, si Berto nagdulag, paaklan. Si Josep ang madaliun guminaro, ngunya na pano, ipagmundo. Paano niya maitataram sa agom na destino sa Japan, na ang aking pigdadaraan ama? Bako man siya sa gubot na pag-isip ni Josepa, sarong aldaw binarayaan, supipin ka. Sumikatuman sa katulong iskalon, luman sa tindahan kan mga sirang mara. Daingan na kayo iisip, kantik sakrang suduang bitis, sa tampikan paril na ulang, pagduko sutawo nagkarasudan, nagkarasudan, nagkarasudan. Ay, maringani tamay kamot, nasa pado niya huminakot, kunda isarong hangus niya nasana, pupuruto na siya sa baba. Lalaking nagsalbar, nakakuha siya kibagong ugma. Ang lalaking para salvar si Romy, warang iba. Istorya nga rugay ni magayon na pagkakutang tapuson na diti, pero mapuarugan so nangyari, kaya pa di dai pwede. Sa pagmadalos nagsaro sudua, si Romy Buda Josepa, dawangani iit na panahon, naging maugmamansin na. Kaya kung ano man so nangyari, kaso sa rumbangge, nagsuwa
Sumbong ni Josefa, biglang naguling daing maisip. Ini ang istorya ang halipot na buhay ni Romy. Duda ni Josefa sa pagkamuot nila. Ini ang istorya ang halipot na buhay ni Romy. Sa pagkamuot niya ni Josefa ang tindera. Masasabi ta daw na inisalak na ang pagpadama niya bakong tama. Masasabi ta